Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve teˇ nyi mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ นายกรัฐมนตรี 30 nyi g'aˇ teˇ g'aˇ leuˆ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le นายกรัฐมนตรี maˇ cawˬ ve kaꞈ laiˉ nyi gaˬ-oˬ. Le นายกรัฐมนตรี maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ mehˍ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la k'ai tuˬ awˬ pon te k'ai maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo รัฐสภา awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี leuˆ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh, chi teˇ pawˆ le นายกรัฐมนตรี leuˆ ve lehˬ, สส cehˬ leuˆ ve mehˍ. สว kaꞈ maˇ g'a leuˆ, mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ maˇ g'a leuˆ le. Awˬ lawn k'o, neˇ hui mehˇ keu taˍ ve ponˬ laˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mehˇ teˇ pawˆ keu ve awˬ นายกรัฐมนตรี shehˆ g'aˇ g'a ve ceˇ. Awˬ lawn teˇ g'aˇ le, ngaˬ hui นายกเศรษฐา le, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ นายกอุ๊งอิ๊ง le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ caˉ leh นายกรัฐมนตรี te k'ai tuˬ ve awˬ นายอนุทิน ชาญวีรกูล ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le สส teˇ hpaˍ laꞈ sheh tsuhˇ leh mehˇ keu peuˬ ve yoˬ le รัฐสภา awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mehˇ keu leh le นายกรัฐมนตรี 32 g'aˇ teˇ g'aˇ ve piˉ htawˆ htaꞈ g'a mui tuˬ ve lehˬ, นายอนุทิน ชาญวีรกูล yawˇ lehˬ le พรรคภูมิใจไทย awˬ hk'aw lo ve หัวหน้าพรรค แคนดิเดตนายก hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, สส le laꞈ sheh tsuhˇ leh mehˇ keu ve awˬ hk'aw lo นายอนุทิน ชาญวีรกูล le mehˇ g'a ve 311 mehˇ ceˇ. Le hk'e te leh, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ นายกรัฐมนตรี แคนดิเดต le พรรคเพื่อไทย awˬ hk'aw lo laˬ taˍ ve le นายชัยเกษม le yawˇ kaꞈ นายกรัฐมนตรี พรรคเพื่อไทย ve awˬ ta te leh leuˆ taˍ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ g'a ve mehˇ lehˬ 152 mehˇ ceh g'a ve yoˬ. Hk'e te leh, mehˇ maˇ tawˆ ve 27 g'aˇ ceˇ. สส le hk'a peu-eˬ 400 g'aˇ hpaˆ ve awˬ hk'aw lo นายอนุทิน ชาญวีรกูล le นายกรัฐมนตรี 32 g'aˇ teˇ g'aˇ ve piˉ htawˆ htaꞈ mui hpehꞈ tuˬ awˬ pon mehˇ keu piˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ 311 mehˇ gaˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี 32 g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ ve lehˬ, le พรรคภูมิใจไทย awˬ hk'aw lo ve หัวหน้าพรรค le นายอนุทิน ชาญวีรกูล hpehꞈ ve yoˬ. Le chi lehˬ, yaꞈ nyi ha pa suhˉ ngaˇ nyi k'awˇ ha pa awˬ hk'aw lo รัฐสภา awˬ hk'aw lo สส teˇ hpaˍ awˬ meh htiꞈ leh le mehˇ keu taˍ ve mehˇ faˉ maˇ te mehˍ le chi lehˬ, teˇ pawˆ tiˉ awˬ meh htiꞈ leh mehˇ keu ve yoˬ. Le hk'aˬ ve aꞈ leuˆ a le k'oˆ leh le mehˇ keu tcuh ve yoˬ. Hk'e k'o, นายกรัฐมนตรี le พรรคเพื่อไทย law k'o le นายชัยเกษม awˬ meh htaꞈ htiꞈ taˆ la taˍ ve naˉ, hk'e k'o พรรคภูมิใจไทย law k'o naˉ le นายอนุทิน htaꞈ htiꞈ taˆ la taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, สส teˇ hpaˍ laꞈ sheh tsuhˇ leh mehˇ keu daꞈ ve awˬ hk'aw lo นายอนุทิน le 311 mehˇ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o le พรรคเพื่อไทย awˬ hk'aw lo ve นายชัยเกษม law k'o 152 mehˇ, hk'e te leh mehˇ maˇ tawˆ ve 27 mehˇ ceˇ. Le chi lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve le นายกรัฐมนตรี 32 g'aˇ teˇ g'aˇ leuˆ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi สส teˇ hpaˍ รัฐสภา awˬ hk'aw lo mehˇ keu leh tawˆ la peuˬ ve yoˬ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ว่าที่นายกรัฐมนตรี 32 g'aˇ teˇ g'aˇ le te k'ai tuˬ ve lehˬ, นายอนุทิน ชาญวีรกูล le hk'aˬ nyiˇ ha pa g'a te tuˉ k'o maˇ suhˍ naˉ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ka tiꞈ te daꞈ taˍ ve lehˬ awˇ ha pa k'oˆ daꞈ taˍ ve yoˬ. Le yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ ceuˬ le le kaꞈ mvuhˇ haw hk'aˇ hk'e le piˍ pa k'ai puiˉ ve. Le hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ taˇ luˇ piˇ. Le awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve sa taˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui geh awˬ gaˬ la g'a tuˬ awˬ pon กดไลค์ กดแชร์ te leh le กดติดตาม naˉ le เพจ Htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ maˇ k'o, YouTube Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a ga กดติดตาม laˇ mehˍ. Awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve sa taˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui geh lo awˉ lawˉ haˆ gaˬ la tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh Laˇ huˍ po Laˇ huˍ ga daꞈ hk'e sheˍ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.